Bang met wa, ih rup lăp la khăp ing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yăt lĕ, ruă ruê, ta ƀuh ră anai lĕ, anŭn lu mơnuih ta ƀuh tŭ rŭng răng amăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng lu anih tŭ čŏk hia, yua kơ hmâo sang dŏ. Anŭn mrô sa lĕ kơ mơi kiăng mơđung anai brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo pran jua thâo kơnang, anai dŏ kơjăp amăng tơlơi hơdip grăp rơmông. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai met wa ah, ayŏng adơi plơi pla. Hơget ta tui duah. Abih bang wơ̆t drŏng, wơ̆t ƀun, wơ̆t tŏ, wơ̆t rơgơi, hơnai dŏ čang kơmăng kơ tơlơi rơngai. Yua dah lĕ lŏn ala, čư̆ čan, čroh noh, kyâo pơtâo ta abih laih. Ană mơnuih ta, ta ƀuh laih, čeh boh lu, ană čim čre đơ̆m ană ta. Pơ lŏn ala, ƀiă. Anŭn anai Yuan hơnai ñu klip kiăng ñu kơ abih bang, pơdjai hĭ prai abih bang yơh ană ƀôn sang Dêga ta, kiăng ta ñu sel. Anŭn hơnai ñu dăng ta ñu, ñu sĭ ƀơ̆ng pơngă ta ñu mơ̆ met wa. Yua mơ̆ng pă, yua kơ biă mơ̆ng tơlơi hơdip hưp ham sĭ lŏn ala. Tơlơi hơdip ƀing Yuan tơdah ñu kơnơ̆ng hơdip tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đôč, ñu ƀu hmâo sĭ čar ôh, lŏn ala ta ƀu abih ôh met wa. Anŭn hrơi anai kơ mơi hmâo sa video ih lăng ƀơi tlôn anai. Tơlơi Yuan dŏ pơsua kơ lŏn ala, yua hăng krŏk mă. Đây, quay trực tiếp mày thôi đây. Cưỡng chế nó rồi đây. Đây à. Quay hết rồi đi. Quay cái tí mà hôm nay tôi ra ngoài quốc hội tôi đây. Rồi có mặt ai nó quay hết. Rồi, rồi. Làm những đường tròn chính à. Đang cưỡng chế đất của dân này. Ừ, đây á. 600 người này. Thế 600 người về cưỡng chế đất của dân cả. Cả công an, tất cả này. Không đồng ý. Thế cả công an về. 600 người về cưỡng chế đất của dân này. Đó, tất cả dân đây để giữ đất này. Tất cả dân đang, mình này giữ đất cả mà cướp hết đất của mình rồi. Rồi. Tất cả dân đây để mà giữ đất đây. Đang đông quá rồi đây. Không đồng ý nhá. Rồi. Không đồng ý cưỡng chế đất của dân nhá. Anai ră lăng ta ƀuh tơlơi hơdip ră anai lĕ. Ană ƀôn sang Yuan lĕ, mơ̆ng thŭn 2025 kiăng pơplih đảng cộng sản. Ană ƀôn sang ta, ană ƀôn sang lĕ ñu kơnơ̆ng nao dŏ ƀơi ngăn ƀu hmâo djă sang ta, tơ ñu djă kê, djă khiêu, djă phao, ñu nao yua ană ƀôn sang ƀơi. Người ta có năm hiếu, người ta nhảy đi vào. Được nhà nước được nhà nước giao kê. Mang cả lá chắn cả loại gộc đây để mà cướp đất này. Làm những điều chính thức. Tất cả dân đây để mà giữ đất cả nó cướp hết này. Này. Cả dân đông tất cả làng này. Đi làm cái này, bà đi làm cái này cũng ăn thuế của dân đóng góp cho cái này là đóng thuế của dân, đóng góp của dân, ƀơ̆ng lŏn dân, ƀơ̆ng pă. Với lại dân giàu nước mạnh như lĕ, pă. Kiăng ană ƀôn sang drŏng mơ̆n, mă hĭ lŏn ană ƀôn sang, hơget ană ƀôn sang thâo pơhiăp ƀơ̆ng. Ok. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi yăt lĕ anai ayŏng adơi met wa ah. Tơlơi ta ƀuh đah đong kơ tơlơi hơdip kơ phung Yuan tơ ñu ngă ră anai kơ tơlơi mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Anŭn anai tui kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră mơ̆ng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam anai, tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng prăp met či ruah khua đĭ kơ tơlơi ruah khua anai, Phạm Văn Giang dua ñu ông Tô Lâm. Anŭn tơlơi ruah khua anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang tui ruah. Dăng trong anai ƀô̆ đang tơ ñu pô ruah. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, dân làm gốc. Tŏ mơ̆ng hrơi anai ta ƀuh ñu dơ̆ng črung rai dăng kơ ñu pô. Anŭn lu mơnuih tơña ră kơ mơi kơ pơhiăp prŏng prŏng, pơhiăp prŏng ƀôn sang ta Yuan ñu hmâo tơlơi rŭng laih mơ̆ng anai pơ anăp. Thâo tơlơi rŭng tlưh. Pơ tơdah Yuan rŭng, ñu tlưh hĭ đảng ñu. Pơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Hơget tŭ yua kơ ta. Anŭn yơh, bơni abih bang ayŏng adơi ah, ƀing ih tơña met wa khŏm tơ̆ng ƀôn sang. Kơ tơlơi anai lĕ, Yuan lĕ, ñu tlưh, pơplih, yua lŏn ala, pơplih khua kơ ñu pô đôč, ñu ƀu djơ̆ hmâo lŏn sĕ ta pô. Pơ ta pô, hiư̆m pă, kơ ta pô, pơkơdơ̆ng kơ ta pô, ngă ta pô. Tui Yuan lĕ Yuan Bắc, Yuan Nam, ñu trŭn pơ ta tar ƀar ñu hơdip lŭk pŏk hăng ta ră anai lĕ ñu kiăng lŏm pơ abih bang, ñu ngă lăng. Tơdah ñu tui, ană ƀôn sang thâo huĭ ta hmâo phung khă ôh. Laih dơ̆ng kơ ñu, yua hăng tơlơi găl kơ ñu, ñu lip abih bang ta. Ñu ƀu brơi ta hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơlơi ôh. Samơ̆ ră anai ñu ta huĭ lĕ, ñu ta huĭ ră anai. Ñu huĭ biă mă ană ƀôn sang plơi pla ta dŏ čar tơngao. Ih thâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi, ñu klĕ ngui ñu mơdjai hĭ. Laih plơi pla ta dŏ pơ Thái, ñu plư. mă prăk lĕ tơčŏk mă mơ̆ng anih čar Thái đe brơi glaĭ 50 triệu, 60 triệu tui glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Leh dơ̆ng tơm hmâo tơlơi soh hiư̆m pă ñu phă prăk lu mă. Yuan ñu tui mă Yuan mă huĭ dah tơlơi soh tui ñu. Ƀơi ră anai lĕ ñu ƀu huĭ dah dăng Yuan kơ ñu pô, ñu huĭ rŭng kơ dăng ƀôn sang ta Đêga ta pô ră anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi mơđung hăng anai abih bang bruă ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih thâo pơmĭn kơjăp, ƀing ih anăm huĭ ôh. Hrơi anai hrơi tuč mơ̆ng abih laih. Yuan ƀu hmâo tơlơi dưi kơ ñu ta ôh. Yuan ră anai kơdơ̆ng ñu plư. Leh dơ̆ng kiăng prai kơ ta pô đôč. Ñu ƀu hmâo pơhơdip kơ ta pô ôh. Tơdah ñu brơi ih dŏ mơ̆ng să, ñu yua, tơdah ih thâo ngă sat kơ ană ƀôn sang ih, ngă prai kơnung djuai amĭ ama ih, leh ñu yua kơ ih. Ñu iâu ih khua, prong ñu iâu. Pơ tơdah ih mlŭk, ih ƀu thâo ngă ôh. Ih khăp kơ ƀôn sang ih pô, mơ̆ng anŭn ñu plư yua mơ̆ng tơlơi mơneč, ñu čem ih drao ih, tăp năng ñu yua ih, ih rơpai, tăp năng ñu tôl pơdjai ih anŭn dih. Anŭn lu hơdră anŭn mĕt wa. Anŭn anai kơmơi dŏ krăp mơnit mông, mơi dŏ anih ataih ƀôn pơi. Čen čen, mơi mơđung tơlơi yet lĕ, brơi abih bang ană ƀôn sang brơi thâo răng. Ră anai. Yua dah ană djuai hrĕt ƀôn sang Đêga ta ƀiă đôč. Pơ anai ñu nao prai hĭ ƀing rơgơi kơhnâo kơnăk. Hiư̆m pă lĕ ană dăm ană dra ta anai. Ih ƀuh yơh, ană ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta anai. Lu bruă ñu kiăng lip abih bang. Pơdŏ kol ong mô̆ yua tơlơi Yuan mơ̆n. Leh dơ̆ng tơlơi puăi tlao, lu yua tơlơi Yuan mơ̆n. Leh dơ̆ng tơlơi čuă ngui yua tơlơi Yuan mơ̆n, ƀu hmâo yua tơlơi Jrai dơ̆ng tah. Ñu kiăng lŏm pơpih tăm yơh. Hơnai hlơi dŏ hluh tơlơi Jrai hơnai. Thâo čih tơlơi Jrai, thâo hiăp tơlơi Jrai. Kơnơ̆ng ƀing mơnuih đaŏ. Ñu thâo hluh tơlơi Jrai. Pơ ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai, ƀu thâo đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu Yuan tơlơi Yuan nanao, ih ƀu pơhiăp tơ ñu. Tăp năng ñu yua hăng tơlơi Yuan, leh dơ̆ng tơlơi hơdip ñu ngă mơsĕ Yuan mơ̆n. Tơlơi puăi tlao ñu mơsĕ Yuan, tăp năng ñu lui hĭ phung ñu pô, ñu mă phung Yuan, ngă tơ Yuan, mă phung ama. Ƀu yua tơlơi mă phung kơ mĭ tơ tah. Yua tơlơi anŭn yơh, tơlơi lŏm ta, anăn ta pô, ta lŏm ta pô mĕt wa. Kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn, mơnuih, mơnuih hơdip lŏn ala anai. Yuan kơ bruă, kiaŏ tui Yuan, bruă Yuan kơ Jrai, bruă Jrai kơ Đê, bruă Đê, ta ƀu hmâo lŭk pŏk ôh, ta ƀu hmâo mă, ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, mă phung ama. Yua ta mơnuih Jrai, ta hmâo dưm tơlơi Jrai lĕ khŏm kiaŏ tui phung mĭ. Gah Đê mơsĕ mơ̆n. Pơ kơ tơlơi gah Yuan, Yuan lĕ ñu hmâo mă phung mĭ, ñu mă phung ama. Pơ ta kiăng kiaŏ tui Yuan ta djơ̆ mơ̆n, ta djơ̆. Tơdah ta kiaŏ tui khoa học hiư̆m pă hă, ta thâo khoa học mơ̆ng đưm ta phrâo, yua ta ơi yă ta, yua hĕ ta hmâo tui anŭn laih. Ih ƀuh yơh anai ană ƀôn sang Đêga ta anai. Ƀu hmâo yua ta adoh tơlơi Jrai, tơlơi Đê, tơlơi Mơnao, yua abih bang adoh tơlơi Yuan sel đôč yơh. Tơlơi Jrai ƀiă đôč. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai arăng kiăng lŏm hĭ, dŏ pơkol ong mô̆ mơsĕ mơ̆n, ngă pơhiăp MC ñu lĕ, tơlơi pơkah pha tơlơi hiăp, tơlơi Yuan mơ̆n pơhiăp hlâo. Leh čih ƀơi pơmăng, čih tơlơi Yuan, ƀu kăn čih tơlơi Jrai, kăn čih tơlơi Đê mơ̆n, čih tơlơi Yuan sel đôč yơh. Sang jơnum, dưm čih tơlơi Yuan mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ mĕt wa. Hlơi lŏm ta pô. Chính đảng Cộng sản Việt Nam kơnuk kơna Yuan anai, ñu brơi ta lŏm hĭ abih bang yơh. Hơnai ană dăm ană dra ta hơnai lĕ ñu brơi dŏ plư. Tơdah ta thâo phui ƀơ̆ng, ñu dŏ sui ƀiă. Tơdah ih ƀu thâo phui ƀơ̆ng hiư̆m pă ñu pơƀă lĕ ană dua čô tlâo čô. Lĕ ñu đuaĭ kơ ñu. Anŭn lĕ ngă anŭn, ta tui ĕp ñu thâo ƀuh. Pơ kơdăng kơnuk kơna ñu pô yơh. Hiư̆m pă ta thâo lĕ. Đa đuaĭ pơ Hà Nội, đa đuaĭ pơ Nghệ An, đa đuaĭ Thanh Hóa, đa đuaĭ pơ miền Bắc ñu dih. Tui hloi ñu đuaĭ yơh. Čang čê ñu rai tơnap ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu dŏ đa kiăng khăp. Ñu ƀuh anai lĕ ih, lŏn ih, hmâo prŏng ñu kiăng khăp kơ ih. Tơ ih ñu sĭ hĭ lŏn ih, lĕ ñu đuaĭ yơh. Anŭn yơh mơneč Yuan mĕt wa. Anŭn grăp hrơi mông, ƀu djơ̆ mơi ƀuh ayŏng adơi mĕt wa, ană mơ̆n plơi pla, ană čô, brơi ih hơdip, brơi ih thâo krăn ih pô lĕ jing. Anŭn yơh bruă anai, abih bang bruă ƀu hmâo đuaĭ đač ôh. Yua dah thŭn blan anai, thŭn abih laih. Hlơi dŏ gir, ñu či ƀuh kơ tơlơi rơngai kơ lŏn ala Đêga ta pô. Yua tơlơi rơngai lŏn ala ta pô lĕ rơbiă mơ̆ng phŭn djă bruă. Leh dơ̆ng ka djơ̆ hrơi mông, tơlơi răm trŭn. Yua dah ƀôn sang ta hơnai đuaĭ pơdih ƀiă, đuaĭ pơdih ƀiă. Tơlơi kiăng ƀu djơ̆ mơnuih lu ôh. Tơlơi truh ƀu djơ̆ mơnuih ƀiă ôh. Djơ̆ hrơi ñu či truh truh yơh. Tui anŭn mĕt wa. Anăm mĭn ôh yua anai ta ƀu thâo jing tah bruă ta anai lĕ đa dŏ kơ Yuan, đa đuaĭ tơpul anai tơpul adih mơ̆. Djơ̆ hrơi ñu să lĕ să, djơ̆ hrơi ñu mông truh truh yơh. Anŭn mơi mơtă mơtăn, mơnuih ƀôn sang Đêga ta brơi tơ ih thâo pơmĭn kơ ih pô, anăm lĕ luh kơ anăm plư ôh. Huĭ dah tŭm pham tam kăn, rơngot sot kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmâo dŏ ngă hlŭn Yuan, leh dơ̆ng Yuan plư mơjih hĭ. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ih, hmâo mơnit mông dơ̆ng, ƀơi dah đĭ krăp mông. Bơni ta ƀăn lăn la.